Anyinɔnɔ kudo kadodo me le tsɔtsi mea, ewɔ si gbe be evɔ̃a le va va dzi mi kpɔ kaka ewɔe be evɔ̃e ŋgba nyina ŋɖekpe na mi. Evɔ̃ea mi sɔ yina goe. Vɔa mi le tsɔtsia me, vɔa evɔ̃e ye nyi míabe ketɔ. Ne ɖu mía dzia míatsɔ. Ewa lɔlɔ̃tɔ esi ehu kudo gbɔgbɔ kɔkɔe. Ehu kudo esi. Dzesiwo ye kɔ. Ehu kudo esi. Ne amewo le atitsoga dzi ye womu ku o wa, wogbãna afɔ na wo, wogbãna woabe ŋkuwo, gawamea ekua sɔna. Vɔa ke wova Yesu gbɔa, eku xoxo. Sɔdza ɖe sɔ ʋua trɔ axada me nɛ ye ehu kudo esi kɔ ɖe. Ne wodo sia ta nɔ wa, ne woto le esia mea, wotrɔ zu nuɖoɖo nyuie. Wogbugbɔ dzi, wogblɔna be wogbugbɔ dzi amea, wogbugbɔ dzi be wofɔ fu dzi ya, alo dzi le Mawu me. Gbɔgbɔ kɔkɔea eva kplɔna amea, amea ŋgbanɔna sigbe sã nene o. Ekplana leke gbɔgbɔ kɔkɔea la nɔ ƒo nu kpɔ be la nɔ wɔ ɖo dzia. Ne gake miazɔ mia le nenea, si ɖo ta esia Jesu Kristoe ʋu ke kɔ ɖea, ekemɛ agbe le na mía kudo gbɔgbɔ kɔkɔea. Eya na be agbetɔ kemɛ amlimanuwoa dzɔ lea, amewoa trɔ nuɖoɖo yeye, eye evɔ̃e magba ɖu edzi ke o. Wola gba ɖe eme be esi ɖo ta Yesu be ʋu kɔ ɖe le atisoga ŋuti ku gbɔgbɔ kɔkɔea be ame kpɔkplɔa, eye wɔ amea be zu nuɖoɖo yeye. Eye wola te yɔe be ame kɔkɔe. Eye ye va ge le anyigba dzia, ela bɔbɔ ɖo Mawu ƒe acɛkpakpa gɔme, eye na amewo le kpɔe, ame kewo dze si sã la gblɔ be nyɔ. Nu ka va dzɔ ɖe dziwò ye wòtrɔ ɖe te?